Si os interesa un teclado mecánico, aunque este tiene switches ópticos, con un precio muy alto, bastante bonito, con un RGB muy chulo, os recomiendo que os quedéis a ver este vídeo. Y no es muy caro, la verdad. Hey, hola a todos, yo soy Marco y aquí estamos con un nuevo vídeo, esta vez de un teclado. Volvemos a los teclados. Este es el Gamma Key MK61, no es Bluetooth ni nada por estilo, simplemente se conecta a través del puerto USB tipo C al puerto USB tipo A del ordenador, o si tenéis un cable USB-C a USB-C también se puede conectar. Y como podéis observar, este color es el blanco, aunque lo hay en negro. Y es bastante bonito. La distribución de las teclas es la ANSI, es la americana, japonesa, china, bueno. Que no nos viene la tecla Enter en forma de L, o sea que cambia un poco el teclado, la distribución de los signos, pero la ñ, aunque no la veamos, sigue estando aquí. Como veis es un teclado 60%, construido completamente en plástico, pero aún así se puede desmontar, se puede cambiar a otra carcasa, bueno, se puede cambiar completamente todo, teclas, switches. Este en concreto nos vienen con switches Gateron Yellow versión 2, que son switches bastante rápidos, son más que nada para jugar. También los tenéis en blue, en brown, en red, que son un poco más, eso, los blue son más para teclear y los brown son eso, jugar y teclear, y los red también son un poco más para teclear. Los gray creo que también nos viene para este teclado, el Gamma Key MK61. Así que construcción plástica, pero no es mala construcción, no se retuerce mucho como podéis ver. Así que bastante bien construido, aunque sean esos materiales plásticos y no sea material premium y metal y similares. Las teclas no he podido verlos, pero juraría que son de ABS, o sea que no son teclas así excesivamente buenas, pero son un poquito raras estas teclas. Pues ¿por qué? Porque bueno, os lo voy a enseñar ahora. Estas teclas son un poco raras porque, como podéis ver, son transparentes la parte inferior y la parte superior es eso, son opacas. Aunque en la zona de eso, lo que correspondería a las teclas, escape, signos, símbolos, lo que sea, eso también es transparente. Pero os digo que este teclado viene en ese teclado en inglés, no trae ñ. Pero bueno, también podéis buscar teclados que nos vengan con ñ, o si estáis acostumbrados a escribir sin mirar el teclado y sabéis dónde está la ñ y todos los símbolos, pues no tendréis necesidad de cambiarlo. Pero la verdad es que queda muy bonito. Es eso, teclas ABS que tampoco es que sean de mucha calidad, pero con el tiempo acabarán desgastándose y brillando un poco. Pero tampoco veo que sean teclas muy malas, son teclas normalitas que bueno, podéis usar si no sois fanáticos de modificar teclados. Bueno, son teclas que están bastante bien y como ya os he dicho, estos son los Gateron Yellow, que es la versión 2 por lo que nos pone en la página. Así que alguna mejora con respecto a las anteriores traerá, aunque tampoco nos podemos fiar porque a veces es mucha mercadotecnia y nos ponen versión 2 cuando la verdad es que son los anteriores, pero con casi ninguna diferencia. Como podéis ver, es completamente blanco, nos viene el logo aquí de Gamma Key, o sea que tampoco queda mal, está bastante chulo. El resto es bastante sencillito, sin símbolos, sin marcas, solo la parte frontal y la parte trasera, que es normal que nos ponga eso, la marca Gamma Key MK61. Teclado mecánico que, como os he dicho, se puede cambiar completamente todo. Los switches, porque son switches intercambiables, que bueno, os voy a enseñar antes los complementos que nos traen para luego ya centrarnos un poco más en los switches. Como por ejemplo este cable, que es un cable que está bastante bien, nos viene eso con una cinta para enrollarlo por si lo usamos para viajes. La parte que se conecta es USB tipo C y es en forma de 90 grados, para que quede quizás un poco más recogido, más discreto. Lo conectemos luego, saquemos luego este cable y podamos ponerlo eso en la dirección que nosotros queramos, para que quede un poco más limpio nuestro teclado, bueno, donde usamos el teclado, la zona de nuestro ordenador. Y esto, bueno, podemos enrollarlo o podemos moverlo más adelante, esto como queramos.
Pero bueno, está bien porque así si por ejemplo lo estamos transportando no tenemos problemas de tenerlo todo bien organizado y que no se nos mueva. También nos viene con este extractor que la verdad es que es bastante bueno, es el típico extractor plástico que enganchamos por los lados. Ya os he recomendado otro en algún otro vídeo que tengo y es de los que me gustan a mí, es más fácil de usar, coge casi cualquier tecla, excepto espacio, y es muy fácil de sacar las teclas, es meterlo simplemente, torcerlo un poco y tirar de la tecla. Así que un extractor bastante chulo, que está bastante bien, que este sí que no recomiendo cambiarlo, porque es un extractor que recomendaría comprar o tener. También tenemos esta pequeña bolsita, que en esta bolsita nos viene un extractor de switches y también nos viene 2 switches, por ejemplo. Vemos aquí es el Gateron Blue, que tiene un sonido, ¿no lo escucháis?, más característico, es clicky. Y este es el Brown, el que os decía que es una mezcla entre para jugar y escribir. Suena un poco menos. La acutación necesitáis quizás una fuerza parecida a los clicky, si no recuerdo mal. Bueno, cada uno tiene su fuerza de actuación y el recorrido distinto, perdón. Así que os vienen estos 2 switches para que los probéis a ver si os convence más que los Yellow, por ejemplo, o los que hayáis pedido. Y nos viene este extractor de switches, que no es de los mejores, no es de los que más recomendaría, pero según ciertos sitios, por ejemplo, la parte superior del teclado, el que yo recomiendo es uno verde, que ya os lo habré enseñado muchas veces, que el verde queda muy justo, es muy ancho y este encaja mucho mejor, entra mucho mejor y como veis este ha salido bastante bien. La zona donde se introduce es eso, solamente un hueco, porque esto son switches ópticos, no son mecánicos, que vienen con otras 2 pestañitas aquí para poder hacer contacto. Este es simplemente el hueco, se mete, secar, es muy simple. Presionamos, incluso si queremos meter, mira, por ejemplo, vamos a meter este blue, el azul, el Gateron Blue, ponemos la tecla y ya tenemos un switch con el teclado, bueno, con el switch azul y este es con el amarillo. Switch azul, que ya veis, cambia el sonido entre ellos, están sin lubricar ninguno de los dos, o sea que tampoco esperéis ninguna maravilla en cuanto al sonido, si estáis acostumbrados a esos switches lubricados. Y bueno, simplemente cambiarlo, tiramos, usamos el extractor de switches, que la verdad es que funciona. Este está funcionando bastante bien. Bueno, este switch ya parece que se resiste un poco, pese a algunos switches que al estar bastante nuevos, o incluso el PVC es nuevo y se resiste un poco. Pero bueno, vamos a colocar el amarillo, colocamos las teclas y ya tendremos el teclado completamente funcional. Con estos, digamos, extractores extras, que por ejemplo el de teclas no recomiendo cambiarlos, bastante bueno la verdad. Y antes de seguir hablando un poco más de los switches, os voy a enseñar este otro, no son complementos, como un acceso directo, que es de las teclas. Es como el manual que nos viene con el Gamakei MK61 y nos viene eso, nos dice los accesos directos que nos trae todo el teclado, para reproducir canciones, para subir volumen, bajarlo, para la tecla de suprimir, bueno, varias teclas que no nos vienen porque este es un teclado 60%, entonces nos faltarían ciertas teclas que se harían todas con función. La tecla función 1 a función 12 nos viene indicado ya en este teclado. El brillo, cambiar el color, porque este tiene un teclado RGB, tiene iluminación RGB. Y se puede cambiar la iluminación que tiene, que os enseñaré algún vídeo para que veáis que no es que tenga mucha variedad, pero sí está bastante bien. La iluminación, eso sí, es muy buena, bastante potente, se ve bastante bien. Es de los teclados que he probado, de las mejores casi iluminaciones RGB que he probado, que he visto. También yo creo que ayuda a este tipo de teclas al ser transparentes en la zona del cuerpo, pero muy buena iluminación RGB con buena variedad. Tampoco es que sea una locura la variedad que nos trae, pero está bastante bien. Y bueno, os voy a hablar un poco sobre estos switches. Son switches, como os he dicho, Gateron Yellow.
No son de los que más ruido hacen, tampoco es que sean muy silenciosos en comparación con otros, sobre todo si los lubricamos. Pero bueno, son especiales para jugar porque tienen una fuerza de actuación bastante pequeña, tienen un recorrido que no es muy grande para que se active el haz, porque estos switches son ópticos, no son mecánicos. Entonces interrumpimos un haz y es cuando se activan estos switches. Como os he dicho, estos switches están también sin lubricar, el sonido es distinto. Os voy a escribir un poco para que escuchéis un poco el sonido que tienen estos switches. Con el teclado tal cual nos viene, sin lubricarlo, sin cambiar las teclas, pero también al cambiar las teclas cambia el sonido, sin ponerle, digamos, una espuma interna para que no suene tan hueco. Bueno, os voy a poner una muestra de sonido ya en otro vídeo, pero aquí bueno, podéis escuchar un poco el sonido que tendrá este teclado. Esto es una pequeña muestra y os haré un vídeo específico para que escuchéis el sonido del teclado. Pero como podéis haber escuchado, son un poco hueco, las teclas no son muy suaves. Eso, lubricarlo y preparar el teclado cambiando las teclas, poniendo una espuma interior para que amortigue el sonido, hace que cambie el sonido y mejore la experiencia con estos teclados. Pero bueno, eso ya lo preparé en otro vídeo y os pondré el sonido que se puede llegar a conseguir con este teclado. Incluso dejo las teclas para ver qué tal suena y luego cambiaré a otras y veréis cómo el sonido cambia ligeramente. Así que como podéis ver, un teclado que está bastante bien. El RGB, por cierto, ya os he dicho que es de lo mejor que tiene este teclado. No está mal, tiene bastante variedad a la hora de dejarnos elegir las teclas, el color de los switches, mejor dicho, porque en otros teclados quizás no nos dejen esta variedad de switches. Pero aquí podemos escoger un poco más para teclear o para jugar. Y bueno, el aspecto es distinto a otros teclados, aunque es esos 60%, es muy parecido al GK61 en ese aspecto, por los cursores, por muchas cosas que tienen similares. Así que bueno, este teclado os diré que cuesta unos 46 euros, varía el precio. Teclado que me ha gustado bastante. No es de mis teclados favoritos porque los teclados de 60% no me gusta que no tenga las teclas de cursor. Y por ejemplo en el GK61 si pulsamos función y W las tenemos siempre, lo único que no nos funcionaría la tecla de Shift. En este caso he probado con la misma combinación de teclas y no me ha funcionado. No será porque, claro, es una marca distinta, teclado distinto, el PCB es distinto. Bueno, pero tiene muchas cosas en común como el suprimir, pero bueno, es muy similar entre estos dos. Si no os importa eso, los cursores en un teclado 60%, este teclado es una opción bastante válida. Si no os gusta tanto el GK61, si os parece esto más bonito, por ejemplo por el RGE, que por cierto sí que es más bonito, pero bueno, son teclados distintos y gustos distintos. Aún así, buen teclado, con switches bastante variados, un precio que tampoco es muy caro, parece un teclado que nos viene cable extraíble, que podemos poner el que nosotros tengamos, o incluso el con el que nos viene está bastante bien, es trenzado, bastante rígido, que aguanta bastante, me parece un buen cable, no es un cable de estos super guay de 30 euros con la rosquita, bueno, ya sabéis a los que me refiero, los que tienen conector de aviador, no es de ese tipo, pero es un teclado, es un cable, perdón, bastante chulo. Pues nada, espero que os haya gustado el vídeo, creo que lo he explicado todo. Si tenéis alguna duda, hacedme en los comentarios y espero que os haya gustado, y si es así, pues nos vemos en próximos. Adiós. Bueno, y ya para acabar os voy a enseñar un poquito el teclado, que a mí me ha gustado el color blanco. Yo estoy acostumbrado a tener color negro u otros colores, y este color blanco me ha parecido bastante chulo. Es un color al menos distinto. Para las personas que les gustan los teclados blancos, me ha parecido bastante bonito, sobre todo con el RGB encendido y las posibilidades que tiene el RGB, que aunque no son una locura, pues están bastante bien. El sonido del teclado pues se puede mejorar
Lo bueno que tiene este tipo de teclados es que podemos cambiarlo todo, pero completamente todo. Podemos cambiarle la carcasa, podemos cambiarle las teclas, podemos cambiar los switches, el plate, que es la zona que va entre el PCB y las teclas, o donde se colocarían, donde engancharían los switches. Se puede cambiar completamente todo. Lo único que tenemos que hacer es mirar un poco con cuidado que sea válido para este teclado. Y podemos mejorar tanto la experiencia de uso, la suavidad de la forma de teclear o incluso jugar. Incluso podemos cambiar los switches. No os recomiendo cambiar mucho los switches, os recomiendo que elijáis uno, que miréis uno que os guste y dejarlo, porque es un poco coñazo andar quitando todas las teclas, cambiando los switches. Bueno, es un poco rollo, la verdad. Pero bueno, en este teclado podéis cambiarlo completamente todo y personalizarlo como más os guste. El problema es eso. Cuanto más lo personalicéis, cuanto mejores sean los componentes que compréis y más lo cambiéis, pues más se va a disparar ese precio inicial de 46 euros de este teclado. Que bueno, si tenéis tiempo, si os gusta eso, modificar el teclado, cambiarlo, mejorarlo a vuestro gusto, pues es una opción bastante buena. Con el tiempo podéis ir cambiando alguna cosa, que me gustan estas teclas, que me gustan estos switches, voy a probar estos, voy a probar otros, porque hay switches más caros que otros. Bueno, no me enrollo más, que espero que os haya sido de utilidad este vídeo. Mirar otros vídeos, otros canales para comparar con lo que yo os he dicho, para eso, contrastar informaciones. Si veis lo que os interesa o lo que os he explicado o lo que os explica otros canales, es lo que estáis buscando, si es lo que necesitáis. Si por ejemplo no necesitáis cambiar nada del teclado, pues no os recomiendo este tipo de teclados. Bueno, si os los puedo recomendar, si estáis a gusto con ellos, con el sonido que tiene y la experiencia, incluso, como os he dicho, el que es un teclado ANSI, no es ISO, pero eso es acostumbrarse, la verdad, porque yo al principio tampoco estaba acostumbrado a los teclados de este tipo, los ANSI, pero te llegas a acostumbrar, eso no tenéis ningún problema. Así que nada, que eso, que habéis otros vídeos, otros canales, y que tengáis mucho cuidado ahí fuera, porque ya sabéis lo que está pasando, y todo esto ha cambiado, incluso con las vacunas que tenemos. Bueno, hay que seguir teniendo bastante cuidado, menos, pero seguir teniendo cuidado. Pues nada, que os protegéis en todos los sitios y en todos los lugares, ya sabéis a qué me refiero, y que nada, que nos vemos. Adiós.